Jaz bom prebral najprej v srbščini 3 pesmi, potem pa v slovenščini. To so prvič moji prevodi. Prvič sem prevajal samega sebe v slovenščino. Šarlota v snegu. Vejalo je tako silno da smo mislili dan nas je začarao i zatočio u srce pahulje, kad u toj belini mahunaste oči Charlotte Gainsbourg. Nakon pisanja ona izlazi pred kuću, dugim rukavima grleći šolju čaja. Moji su podrumi, kaže, mesecima već na ketaminu, kace u komi, zamrzivač paralisan. A moji su dronovi, hvalim se, iz 1986. Poletali su iz nežno plave sobe ka Mariji koje nema. Pokazao sam ti prošli put, to već znaš. Šarlota u snegu. Snežilo je tako moćno da smo mislili dan nas je očaral in zaklenil u srce snežinke. U tej belini pa oči Charlotte Gainsbourg počiju kod stročnice. Po pisanju gre ona ven pred hišo in z dolgimi rokavi objema skodelico čaja. Moje kleti so pravi že nekaj časa na ketaminu. Sodi v komi zamrzovalnik paraliziran. Moji su padroni, se hvalim, še iz 1986. Uzletavali su iz svetlo-modre sobe proti Mariji, ki je ni. Kazao sam ti zadnjič, to že veš. Ali kvota buke, G. Sokolovu. Nemoj misliti da u tvom naporu da kažeš Albanac iz Makedonije ne naziremo pervertirani kolonijalizam. Na gotovo svakoj zamenjenoj tezi gruša se sveža krv. A znam flautistu, nomada, Georgija, na Milanskom trgu nakon Vipassane svira i gleda sebe odozgo. Kao korekcija, a nemam šta da korigujem, a opet vidim sebe, kužiš. Ali kvota hrupa, G. Sokolovu. Ne misli da u tvojem naporu ko rečeš Albanec iz Makedonije ne slišimo pervertiranega kolonijalizma. Na vsaki zamenjani tezi se suši sveža kri. Poznam pa flautista, nomada Georgija, na Milanskem trgu igra po Vipassani in gleda nas iz višine. Kao korekcija, nemam šta korigirat, a opet vidim sebe, kužiš?